Sedaro kito sore, dio sakik palo lutuk, dio kato Pak Supi, dio sakik palo lutuk mari lamo doh. Bilo yo nok rukuk semaye, dio nok sujud semaye tu jadi susoh, dio kato bunyi klok, klok di palo lutuk dio. Pah Supi nok mari tengok kato ado dok hok Supi nok rebuh wi tengok kato dio buleh sembuh penyakik tule senoh sendi. Supi nok tengok lah. Tak ado jugok. Ha, ado weh. Alhamdulillah. Buleh jugok ni. Oh, duo tigo pound. Buleh ni. Alhamdulillah. Supi nok wi tengok dek nu, nok wi soheh kato daung dio peseng mano nah. Ore panggil kato pokok sirih Cino. Bate dio nok jenih-jenih peseng ni. Bate dio ni nok jenih-jenih. Napok dok ni? Ni, ni, ni. Daung dio peseng ni. Tengok wi soheh nah. Kalu misal kato tok soheh lagi hok Supi dok tunjuk gamba ni, buko dale Google. Pah tu tulih kato sirih Cino. Dio nok timbul ภาษาไทยเรียกว่าผักกระสังนะครับ ท่านที่ไม่เข้าใจภาษามลายูเนี่ย ให้พิมพ์คำว่าผักกระสัง ผักกระสังเนี่ยจะขึ้นตามที่ชื้นแฉะ ง่ายๆ นะครับ ลำต้นเนี่ยจะใสๆ แบบนี้เลย แล้วก็รสชาติเนี่ยจะเหมือนพริกไทย Raso air dio ni nok samo denga lado bena ataupun lado hite nah. Kito kerak daung aka dio tubik. Kito kerak aka dio tubik sebab kito nok make pucuk dio. Nah, kito kerak aka dio tubik. Lepah pado tu, kito hirih sikik nah, hirih wak duo kalah no. Okey. Lepah tu kito basuh. Sekaro je, tak dok keno wak goreng ni. Kalu nok make goreng pun buleh. Hari ni Supi nok royak hok mudoh sekali. Ore panggil kato rebuh celo. Ni nah, Supi nok bubuh le ni. Supi tak dok wak bekah celo, pakai bubuh le air, dah calek air supo lah. Ha tu. Bubuh. Lepah tu bubuh air. Ore panggil celo lah. Dio mudoh masok sangak ni. Dio lembek. Okey. Okey. Lepah tu bo kito rebuh ataupun celo tu, bo dio masok tu, kito make wak cicoh samba belace sajo pun buleh. Buleh segalo-galo ikuk kito nok make. Make sajo pun buleh, cicoh samba belace pun buleh. Ataupun nok cicoh budu pun buleh. Nok gi goreng pun buleh. Nok ikuk nok. Buleh belako. Ore panggil sirih Cino ataupun ore panggil ภาษาไทย kato ผักกระสัง nah. ถ้าเกิดว่าใครไม่เข้าใจที่สุปีชี้ให้ดูตะกี้ ไม่ต้องบอกให้สุปีส่งรูปไปให้นะครับ เปิดเองได้เลย เปิดใน Google ได้เลยว่า พิมพ์คำว่าผักกระสัง Siapo hok tok pehe ataupun tok soheh hok Supi tunjuk wi tengok sakni tu, buko dale Google sendiri. Lepah tu kito buleh tengok gamba-gamba dio, nok peseng mano pun buleh tengok. Tulih kato sirih Cino. Sirih Cino. SIRIH. Lepah tu Cino, CINA, Cino. Sirih Cino. Lepah tu lepah pado tu kito buko tengok, lepah kito gi cari tepi-tepi rumoh, buke duk dale ute. Duk tepi-tepi tepak basoh nah. Melainke ore hok duk dale banda sangak-sangak tu, hok tu susoh sikik. Kalu duk kapung-kapung biaso ni dio tumbuh tepi-tepi air, tepi-tepi basoh, tepi-tepi lokek air, parik-parik air, ataupun jale-jale air duk pergi. Kito napok tu air duk dale parik, dale lokek tu cema, kito ambik dio tu mari basuh lah. Dio tak dok gapo. Buke kato bo dio duk di air cema tu, dio wak pokok ni jadi cema, buke. Silak pehe lah tu. Nah, sebab tu cema dio tu buke kotor, buke najih dari segi hukum. Pehe dok? Sabab tu yo keno pehe. Ado ambik tepi parik mai duk make tu, ha, siak. Kalu itu demo tok leh beli lobok sayo di keda. Lobok sayo di keda demo jiruh ngan gapo tok tahu. Kito make tak dok biaso duk tanyo tu. Gi beli lobok sayo keda, "Mu jiruh ngan gapo ni?" Yo jiruh ngan air tahi buleh jadi. Yo jiruh ngan gapo buleh jadi. Hanying mapuh buleh jadi. Dio mai buak wak bajo tu. Pi yo dok tahu. Sabab tu hok tak dok wajib usaho asal, tak soh dok wajib usaho asal nah. Kito tengok-tengok tepak-tepak nah. Kito tengok tepak-tepak. Tepak terik kito terik, tepak takdok terik tu tak soh wi terik lah nah. Dio nok susoh nah. Pehe, pehe. Lepah tu kalu tak reti lagi tu, kito tanyo tok guru hok ngaja tu. Dio ngaji mano, tanyo situ nah, mudoh-mudoh. Ni yo gelegok doh ni nah. Ambik mari, cuwoh ai tubik sebab Supi nok make isi dio sajo nah. Kalu piyo nok make ai dio pun gatek pun buleh. Ai dio tu pun jadi khasiak jugok. Tapi hari ni Supi nok oyak tu mudoh-mudoh. Kalu kito celo dio tu, kito ambik isi dio mai make sekaro pun buleh nah. Sebab gapo, kito nok mari dio sembuh penyakik. Okey. Penyakik ore panggil, ore hok jadi palo lutuk sakik ataupun palo lutuk gonye, ataupun senok palo lutuk, ataupun ore panggil kato nyakik gauk, ataupun nyakik sendoh sendi jadi tok come tu. Ni, celo mudoh-mudoh. Sedak pulok tu. Oh. Raso dio supo denga make lado bena ataupun lado hite, cili hite nah. Mudoh-mudoh ni nah. Bismillahirrahmanirrahim. Supi berakhir. Sebab gapo? Dio sedak. Biaso dok kelik make dumoh, hari ni buak-buak contoh wi tengok, keno make selalu. Habih ni sepingge ni. Mudoh-mudoh, bismillahirrahmanirrahim. Sedak. Sebab gapo, yo sirih Cino ni dio panah-panah sikik-sikik, yo nok supo denga ore panggil kato lado hite. Mudoh-mudoh nah. Piyo hok jadi gonye palo lutuk, palo lutuk dok jadi tok kemah, tok kejak ataupun klokleh-klokleh. Ni, ambik sirih Cino ni, mudoh-mudoh. Mari celo, nok minum ai dio gatek pun buleh, kalu tokse minum ai pun kito make isi dio. Mudoh-mudoh. Habih doh. Sedak. Sedak. Alhamdulillah. Mudoh-mudoh, mudoh sekali. Ambik sirih Cino, mai celo, make. Kalu royak tu make tok panda, Supi hok tu tok tahu nok buak. Wallahu a'lam. Kalu nok make tok panda lagi, tok tahu. Celo tok panda, Supi hok tu tok tahu. Kiro ambik sediri nah. Insya-Allah. Gura tu lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.